Well, tá mission seo son party déanach social déanach libre chun an policy sa bhaine an Gaeilge a churanúil don nach éisteach an seo. Agus is tócha gohfuil star ada ag an party sa bhaine huiomh na Gaeilge de go héirithe ó bhí John Hume in a ceanara rinseannach a dibre san Eorop ar san na Tangan agus sin an cineal cúra atá á gine. Fí láthair creidir muidine gohfuil géir ga le ach Tangan sa túsceart le servicí agus cearta a thuirt de lucht lóra na Gaeilge. Fí láthair ní dóilm gohfuil dóhan servicí an go bhíní bhfuil Gaeilge acu sa túsceart agus bhailing an scéal sin ausú. Maidir le cuasaí idircuiste creidir muid gohfuil an arnal educus antáilteach a gur chun cin na Gaeilge sa túsceart. Ar an ábhar sin chuirimiid anmhéim ar orbert na Gael scoileachta ag gach level, ag an level réamhscoileachta, ag an level bunscoileachta agus ag an level manscoileachta. Agus tá muidine ag éirí ar an rialtas ó thuí gach takeíocht agus gach míú is gá a thuirt an arnal sin sa dói is gur féidir lo an caidan is airde agus gur féidir a bhaintseach.